Κι ενώ όλα ήταν έτοιμα, στουπί, βενζίνη και ο άνεμος με τη φορά της λύπης μου, να μπει ένα τέλος οπωσδήποτε. Το όνειρο δεν κάνει πλέον ούτε για προσάναμα. Καλά μου τα έλεγε η μάνα μου, ότι αυτός ο δρόμος δεν θα βγάλει πουθενά, και σκοτωμένα λόγια βλέπω μες στα μάτια σου. Σε άγγιξε το τίποτα την ώρα που σε γέναγα. Οπότε πάρε την ευχή μου και τούτα τα σπίρτα. Και ενώ όλα ήταν έτοιμα, διόλου δεν τρέμανε τα χέρια μου, τότε εμφανίζεται ο Ισίδωρος, μη φωνάζει και αρπάζει τα σπίρτα. Πάρε τα γάντια μου να προκαλείς το σκότος και το φως, το μπαστούνι μου να μην γλιστράς τις αϊπνίες σου, και λωστός είναι, και πάρε το ημίψιλο καπέλο μου. Το είχα αντί για άγγελο, δεν ξέρεις πόσες κραυγές χωράει στον πάτο του. Και προτού κάνεις οτιδήποτε, κοίτα να γυαλίσεις τα παπούτσια σου, τσόγλανε. Δεν σε αναγνωρίζω, Ισίδωρε, του λέω. Εγώ, όχι, μου λέει. Μπήκαμε στο θαύμα γονατισμένοι, τουλάχιστον να βγούμε σαν κύριοι. C'était une journée de printemps. Les oiseaux répandaient leurs cantiques en gazouillements et les humains, rendis à leurs différents devoirs, se baignaient dans la sainteté de la fatigue. Tout travaillait à sa destinée, les arbres, les planètes, les squales, tout, excepté le Créateur. Il était étendu sur la route, les habits déchirés. Sa lèvre inférieure pendait comme un câble somnifère. Ses dents n'étaient pas lavées, et la poussière se mêlait aux ondes blondes de ses cheveux. Engourdi par un assoupissement pesant, broyé contre les cailloux, son corps faisait des efforts inutiles pour se relever. Ses forces l'avaient abandonné, et il gisait, là, faible comme le ver de terre, impassible comme l'écorce. Des flots de vin remplissaient les ornières, creusés par les soubresauts nerveux de ses épaules. L'abrutissement, au groin de porc, le couvrait de ses ailes protectrices et lui jetait un regard amoureux. Ses jambes, aux muscles détendus, balayaient le sol comme deux mains aveugles. Le sang coulait de ses narines. Dans sa chute, sa figure avait frappé contre un poteau. Il était saoul, horriblement saoul, saoul comme une punaise qui a mâché pendant la nuit 3 tonneaux de sang. Il remplissait l'écho de paroles incohérentes que je me garderai de répéter ici. Si l'ivrogne suprême ne se respecte pas, moi, je dois respecter les hommes. Saviez-vous que le Créateur se saoula? Pitié pour cette lèvre, souillée dans les coupes de l'orgie. Le hérisson, qui passait, lui enfonça ses pointes dans le dos et dit « Ça, pour toi. Le soleil est à la moitié de sa course. Travaille, fainéant, et ne mange pas le pain des autres. Attends un peu et tu vas voir si j'appelle le cacatoès au bec crochu. » Le pivert et la chouette qui passaient lui enfoncèrent le bec entier dans le ventre et dirent « Ça, pour toi, que viens-tu faire sur cette terre? Est-ce pour offrir cette lugubre comédie aux animaux? Mais ni la taupe, ni le casoar, ni le flamand ne t'imiteront, je te le jure. » L'âne, qui passait, lui donna un coup de pied sur la tempe et dit « Ça, pour toi, que t'avais-je fait pour me donner des oreilles si longues?
Il n'y a pas jusqu'au grillon qui ne me méprise. Le crapaud qui passait lança un jet de bave sur son front et dit « Ça pour toi ! Si tu ne m'avais fait l'œil si gros et que je t'eusse aperçu dans l'état où je te vois, j'aurais chastement caché la beauté de tes membres sous une pluie de renoncules, de myosotis et de camélias, afin que nul ne te vît. » Le lion qui passait inclina sa face royale et dit « Pour moi, je le respecte, quoique sa splendeur nous paraisse pour le moment éclipsée. Vous autres, qui faites les orgueilleux, et n'êtes que des lâches, puisque vous l'avez attaqué quand il dormait, seriez-vous contents si, mis à sa place, vous supportiez, de la part des passants, les injures que vous ne lui avez pas épargnées? » L'homme qui passait s'arrêta devant le Créateur méconnu, et aux applaudissements du morpion et de la vipère, fienta pendant 3 jours sur son visage auguste. Malheur à l'homme, à cause de cette injure, car il n'a pas respecté l'ennemi, étendu dans le mélange de boue, de sang et de vin, sans défense et presque inanimé. Alors, le Dieu souverain, réveillé, enfin, par toutes ces insultes mesquines, se releva comme il put, en chancelant à la s'asseoir sur une pierre, les bras pendants comme les 2 testicules du poitrinaire, et jeta un regard vitreux, sans flamme, sur la nature entière qui lui appartenait. Ô humains! Vous êtes les enfants terribles, mais je vous en supplie, épargnons cette grande existence qui n'a pas encore fini de cuver la liqueur immonde, et n'ayant pas conservé assez de force pour se tenir droite et retomber lourdement sur cette roche où elle s'est assise comme un voyageur. Faites attention à ce mendiant qui passe. Il a vu que le derviche tendait un bras affamé, et, sans savoir à qui il faisait l'aumône, il a jeté un morceau de pain dans cette main qui implore la miséricorde. Le Créateur lui a exprimé sa reconnaissance par un mouvement de tête. Oh! Vous ne saurez jamais comme de tenir constamment les rênes de l'univers devient une chose difficile. Le sang monte quelquefois à la tête, quand on s'applique à tirer du néant une dernière comète, avec une nouvelle race d'esprit. L'intelligence, trop remuée de fond en comble, se retire comme un vaincu, et peut tomber, une fois dans la vie, dans les égarements dont vous avez été témoin.